Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Азмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Аԥснытәи аделегациа Черкесск 200 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирылахәын. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Ирылшо аарԥшра аамҭа ааит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь Аԥсны Ахада аминистрцәа реилазаарахь иҟаиҵаз адҵақәа ахҳәаа рзиуит. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи шәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы, даҽаџьара ииашәымган. Аԥсны аофициалтә делегациа аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа напхгара зиҭо Черкесск иаҭааит ақалақь ашьаҭаркра 200 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рылахәхаразы. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, егьырҭ аделегациа алахәылацәа Ҟарачы-Черкесктәи Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыраз. Иара убасгьы Аԥснытәи аделегациа ауаажәларратә еиҿкаара «Абаза» аофис иаҭааит. Уаҟа иалацәажәеит аиҿкаара иахьа имҩаԥнаго аусқәа ртәы, Аԥсны аимадара азҵаарақәа, аԥсуа-абаза жәларқәа ркультуратә, ҭоурыхтә еимадарақәа рырӷәӷәара иазырхо еицырзеиԥшу аԥшьгарақәа рперспективақәа. Добро пожаловать, дорогие наши братья! Беслан Владимирович Бигвава, вице-президент Республики Абхазии, Тимур Михайлович Агрба, мэр города Сухум, приехали сегодня в Карачаево-Черкесскую Республику для участия в праздновании 200-летия города Черкесска по приглашению руководства республики, главы республики Рашида Борисовича Темрезова. Большое спасибо им за то, что они вместе с нами, вместе с братьями приехали к нам в этот праздник. Никакие преграды для братства, для дружбы не страшны. Мы преодолеем всё. Это мы почувствовали в 92-м году, когда началась Отечественная война народа Абхазии, когда первые ребята, наши братья, добровольцы, тяжело сказать слово добровольцы применить для абазинов, ну, остальные тогда пришли, перевалили этот хребет и встали рядом, подняли моральный и боевой дух. Черкесск ақалақь ашьаҭаркра 200 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә усмҩаԥгатә аҟны Ҟарачы-Черкесск иқәынхо ажәлар дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Слово предоставляется вице-президенту Республики Абхазия Беслану Владимировичу Бигвава. Добрый вечер, Черкесск. Дорогие жители братской Карачаево-Черкесии, дорогие друзья, разрешите зачитать поздравительный адрес от президента Республики Абхазия Гунба Бадра Зурабовича. Уважаемый Рашид Бориспиевич, от имени народа Абхазии и от себя лично сердечно поздравляю вас и всех жителей братской Карачаево-Черкесской Республики со знаменательной датой, 200-летием основания города Черкесска. Черкесск — это город с богатой историей, яркой культурой и добрыми традициями. Здесь живут трудолюбивые и гостеприимные люди, для которых любовь к родине и уважение к гостям всегда были главными ценностями. Особое значение для нас имеют узы дружбы и родства, связывающие Абхазию и Карачаево-Черкесской Республикой. В КЧР проживают наши братья, с которыми мы на протяжении веков поддерживаем тесные духовные и культурные связи. Эта дружба, основанная на общности, истории, взаимопомощи и братском уважении. Убеждён, что Черкесск будет и дальше развиваться как современный, динамичный и уютный город, сохраняя при этом свою самобытность и богатое культурное наследие. Желаю народа Карачаево-Черкесской Республики мира, процветания, крепкого здоровья и благополучия каждой семье. Пусть этот юбилей станет ещё славной историей вашего города, и послужит укреплению братских отношений между нашими народами. Президент Республики Абхазия Бадра Гунба. От себя лично мне хотелось бы сказать в этот славный день: сегодня наши ребята воюют на полях сражений с братьями по оружию, с народами Кавказа, России, с фашистской чумой, как это было во все времена. И мне хотелось бы пожелать им скорейшего возвращения домой целыми, невредимыми, чтобы они побыстрее обняли своих родных и близких людей. Обязательно с победой. А другого и быть не может, потому как мы народы победителей. И мне ещё раз хочется в этот день поздравить наш братский народ с этим великолепным праздником, чтоб в каждый дом, в каждую семью, каждый день приносил улыбку, счастье и радость. С праздником, Черкесск! Цәыббрамза 7 рзы ииубилеи азгәеиҭоит Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, апрофессор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, Адыга жәларбжьаратәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Европеи Урыстәылеи иԥсабаратәу аҭҵаарадыррақәа ракадемиақәа ракадемик, Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет аҳаҭыр зқәу апрофессор, Адыгатәи, Башкириатәи, Приднестровиатәи, Лугансктәи ауниверситетқәа аҳаҭыр зқәу адоктор, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәыла Ареспубликеи зҽаԥсазтәыз аҵарауаҩ, Европатәи аректорцәа рклуб алахәыла, Оксфордтәи аҵарадырратә еидгыла ахеилак алахәыла. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа ииубилеи идиныҳәалеит. Бадра Гәынба аҵарауаҩ аҭҵаареи аҵареи рырҿиараҿы иҟаиҵаз илагала азгәеиҭеит. Иара инапхгарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазацәа разыҟаҵареи ирҭыԥны ишыҟалаз аликааит. Шәуаҩытәыҩсатә ҟазшьақәа, агәаартра, аҟәыӷара, ацхыраара уҳәа шәҩызцәеи шәыстудентцәеи шәуаажәлари рыбжьара аҳаҭыр ду ақәуп. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, шықәсы рацәала шәус анагӡара, агәырӷьара ҳәа азгәеиҭеит иара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа аколлектив зегьы Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа ииубилеи идырныҳәалоит. Шәара афизика-математикатә наукақәа раԥхьатәи аԥсуа доктор, адунеи аҿы еицырдыруа аҵарауаҩ, ҳтәыла анҭыҵ ирдыруа ахьӡ шәырҳаит. Адунеи аҿы иаԥхьагылоу ажурналқәа рҿы икьыԥхьу шәусумҭақәа адунеи зегьтәи алгебратә ҭҵаарадыррақәа рҿы хәы змам лагалоуп. Аԥхьаҟатәи аҵарауаа рзы амҩа ҿыцқәа аанартуеит. Аиҿкааҩ бзиа, анапхгаҩ ҟәыш, анапхгаҩ иаша иаҳасаб ала акыр шықәсқәа ҵуеит ҳмилаҭтә университет напхгара азыжәуеижьҭеи. Шәара шәусуреи, шәгәацԥыҳәареи рыбзоурала Аԥснытәи ауниверситет қәҿиарала аҿиара аиуит. Иреиҳау аҵарадырра аҿиареи здырра ҳараку аспециалистцәеи разыҟаҵареи рҿы шәлагала ду азы ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ари амш аҽны ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ақәра ду, ҵыхәаԥҵәара змам амч, алша. Абас ҳәоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҟанаҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат, Аԥсны ҳаҭыр зқәу атәылауаҩ Константин Затулин иирамш идиныҳәалеит. Аҳәынҭқарра Ахада иара ареспублика иаиҭо адгыларазы дҭабуп ҳәа иаиҳәеит, иазгәеиҭеит аҭоурых аҿы иуадаҩыз аамҭақәа раангьы Затулин еснагь атәыла аинтересқәа шихьчоз. Гьаргь Гәлиа Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа аҳаҭыр хьӡы ихҵоуп. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Аҳамҭа ианашьоуп амилаҭтә телерадиодырраҭара аҿиараҿы иааирԥшыз илшамҭақәеи, изанааҭтә еихьӡарақәеи, ажурналисттә еиҿкаарақәеи иареи русеицуразы. Гьаргь Гәлиа цәыббрамза 7 рзы иазгәеиҭеит 60 шықәса ихыҵра. Иаҳхысыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Цәыббрамза 1 ҳтәылаҿы иазгәарҭеит адырра амш. 152 ҵараиурҭа рышәқәа аадыртит Аԥсны. Раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿа еихыргеит 2500-ҩык ахәыҷқәа. Ари амш аҽны ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҿы игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Ҳазҭоу амчыбжь азы имҩаԥысит 2015-2026 аҵарашықәсазтәи аҵара аминистрра раԥхьаӡатәи аколлегиа. Ишьҭахыз азҵаара хадақәа ируакын шықәсқәак раԥхьа аус здырулаз арҵаратә программа ахәыҷбаҳчақәа рзы ихарҭәааны, аметодистцәа, ааӡаҩцәа, апрактикцәа ргәаанагарақәа азгәаҭаны ашьақәырӷәӷәарахь анагара. Иара убас ааӡара апрограмма ҿыц аконцепциа аилатәараҟны иӡырган. Абызшәа аҭагылазаашьа аиӷьтәра аус агәцаракра изызҳауа абиԥара амилаҭтә культура рылааӡаразы иарбан мҩақәоу иазыхтәу ҳәа ахырхарҭақәа жәпакы ирзааҭгылеит. Цәыббрамза 4 ауха Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы ауааи атранспорти ирацәан. Ари аҭыԥ аҿы еизеит аҳҭнықалақь аҿы аус зуа атакси арныҟәцаҩцәа. Дара зыргәамҵуа азҵааран Аԥсны иатәылауаам таксила апассаџьырцәа рымаҵ аура иахьалагаз. Атакси арныҟәцаҩцәа ҩаԥхьа ари аҭыԥ аҿы еизеит цәыббрамза 5 рзгьы, ҽынла ишьҭырхыз апроблема аиҳабыра рҿынӡа инаргарц. Апассаџьыртә такси амаҵ зуа рышҟа инеит ақалақь ахада Ҭемыр Агрбеи аекономика аминистр Ҭемураз Амқәабеи. Аҭыԥантәи атаксистцәа зыргәамҵуа азҵаара аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа еилырганы ирарҳәеит. Ҳазну ашықәс аамзтәи аусура алҵшәақәа аҳәынҭқарра ахада изеиҭеиҳәеит Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба. Ҷыдала иазааҭгылеит абиуџьет анагӡашьа, аҵарадырра, агәабзиарахьчара, аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа, асоциалтә сфера рхырхарҭақәа рҿы аусқәа рҭагылазаашьа. Бадра Гәындба аҳҭнықалақь ахада иҟаиҵаз аинформациа дазыӡырҩны акымкәа анапынҵақәа ииҭеит. Шьамтәылатәи Арабтә Республикаҿы иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра ҷыдалкаатә зинмч змоу ацҳаражәҳәаҩ Муҳаммад Али адәныҟатәи аусқәа рминистрра ааԥхьарала Шьамтәыла ахада Аҳмед Аль-Шареи Арабтәи аиҩызаратә ҳәынҭқаррақәа рыцҳаражәҳәаҩцәеи реиԥылара ихы алаирхәит. Иара убас аиԥылара ихы алаирхәит Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәеи аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуааи рминистр Асад Аль-Шаибани. Аиԥылараҿы Шьамтәыла ацҳаражәҳәаҩцәа рхаҭарнакра зуа атәылақәеи рыбжьара аусеицура арӷәӷәара алшарақәа ирылацәажәеит. Аҳәынҭқарра ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит ахырхарҭақәа рырҭбаареи аимадарақәа рырҿиареи, ацҳаражәҳәаҩцәа рҳәынҭқаррақәа зегьы еицырзеиԥшу аинтересқәа рыхьӡала аусеицура ацҵара, насгьы Шьамтәыла аиашьаратәи аиҩызаратәи еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәаразы агәазыҳәара шрымоу шьақәдырӷәӷәеит. Ирылшо аарԥшра аамҭа ааит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба аминистрцәа реилазаарахь иҟаиҵаз адҵақәа ртәы далацәажәо иҳәеит адепутаттә корпус Аԥсны Ахада инициативақәа ишрыдгыло, насгьы иарбоу ахықәкқәа рынагӡараҿы ацхыраара ишазыхиоу. Атәыла ахада Бадра Гәынба аминистрцәа реилазаара, нас аминистррақәеи аусбарҭақәеи ахыдҵақәа рзықәиргылеит. Ишԥанагӡахо урҭ ахыдҵақәа, шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахын, агәра жәгома шәара, нас, убри зегьы нагӡахоит ҳәа? Сара раԥхьаӡа акәны иазгәасҭоит, аминистрцәа реилазаара, нас, еиқәыршәаны аусура ианалага аамышьҭахь аҳәынҭқарра ахада абас напынҵақәала еидкылан ажәлар идирбо, напынҵас ириҭо аминистрцәа реилазаара аҳәынҭқарра аныҟәгараҿы. Аҳәынҭқарраҿы иахьа уажәраанӡа ҳарҭ зегьы иаҳдыруа усоуп, нас иҟаҵатәу аусқәа рацәаӡаны иҳамоуп. Асоциалтә, нас, усураҿы, агәабзиахьчараҿы, аҵараҿы, нас адемографиаҿы, иахьабалак ахырхарҭас иҟоу, нас ҳара ҳҳәынҭқарраҿы апроблемақәа рацәаӡаны, иӷәӷәаӡаны, нас иҳамоуп. Ҳара иахьатәи ҳалшарақәа гәаҭаны, нас абиуџьет иҳамоу, убри ҳхы излаҳархәо, убри икапанны хырхарҭас иҟоу зегьы, нас убарҭ русушьа иаҳа еиӷьызтәу анапынҵақәа реидкылара азыҳәан, ахшыҩ аилаҵара азыҳәан, убри уа, нас адҵа иҟаиҵаз аҳәынҭқарра сара, ҳәарада, садгылоит. Избан акәзар, асоциалтә, нас аусқәа рҿы акәзар, иахьа аҳәынҭқарра абиуџьет ишазоунашьҭугьы имаҷымкәа аҳарџь иара аныхраҿы, иара уахь арҳараҿы, иара ахархәараҿы, убри рызегь иҵегь аартра амазароуп, ҳажәлар ирдыруазароуп иршәу ашәахтәқәа ауаа иахьынӡарыхәо, абри аусура, нас ацхыраара зыҟарҵо ауааи ацхыраара ҟазҵогьы реимадашьа иаҳа ҳара ҳажәлар ирдыруазароуп аҳәынҭқарра дара ишырхылаԥшуа, ҳажәлар ирбозароуп аҵараҵароума, ргәабзиарахьчароума, асоциалтә аҭагылазаашьоума, иахьабалакгьы ажәлар аҳәынҭқарра иалшо ала, иахьатәи иамоу алшарақәа рыла зегьы шыҟанаҵо. Аминистрцәа реилазаара раԥхьа иқәиргылаз аҳәынҭқар адҵақәа цәгьала ихьанҭоуп, ҳәарада. Убри изыхьанҭоугьы убриоуп, хәҷык, нас, азҵаарақәа, абарҭ асферақәа ҳазлацәажәо азҵаарақәа рҿы хәҷык аамҭала ҳахагхаз ыҟоуп, убри, нас, иҵегьы адкыларақәа хәҷык заанаҵы иҟаҳҵаратәы, иара шықәсқәагьы, 5 шықәса, 10 шықәса ҳазкханы иҟоу азҵаарақәа рыӡбарагьы убри аусқәагьы ҳамоуп, аха рызегьы еиқәыло иааиуан иахьа, еиқәыло абранӡа иахьатәи амш аҟынӡа ҳаит. Сгәы иахәоит аҳәынҭқар абри ажәлар рҭагылазаашьа баны, хырхарҭақәак рҿы ргәынамӡара баны, абри иара дызхысыз алхратә процесс аҿы ажәлар идыргылаз, адҵа ирҭақәаз ҳара ҳалхыҩцәа рызегьы абас иааидкыланы, абри аминистрцәа реилазаара аҷкәынцәа, нас, досу рҭыԥқәа рҿы иннеи аамышьҭахь адҵақәа рыҭара. Сара агәра ганы сыҟоуп, ари баша информациа хырхарҭак ала ирԥшӡаны иҟаҵоу, абри акциаҵас иҟаҵоу усуп ҳәа сара ус ишыҟам аҭагылазаашьа здыруеит. Сара аҳәынҭқар дшызҿлымҳау, абри адҵақәа иҟаиҵаз анагӡара дшызҿлымҳау, нас дацәхьаҵны ишыҟамло убриаҟара здыруеит. Дара аминистрцәа реилазаарагьы раԥхьа иқәгылоу адҵақәа цәгьала ихьанҭоуп, анагӡарагьы хьанҭахоит, аха аус бзиаӡаны иаҳзыруеит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп, ҳақәгәыӷуеит ҳарҭ, азакәанҭкылаҩцәа, азакәан аԥҵара иазалху ауаа, ҳарҭ аҳәынҭқар аиҿкаараҿы, аҳәынҭқар ауаа, ажәлар ирыхәо адҵақәа, нас аус нагӡатәқәа реиҿкаараҿы ҳарҭ адгылара ҟаҳҵоит, адепутатцәа, азакәан адкылатәызар иахәҭоу, ажәлар ирыхәо, ауаа ирыхәо азакәан џьара адкылара ҳҭахызар, ҳаилацәажәаны, ҳахшыҩ еилаҵаны, адгылара ӷәӷәаӡаны ишыҟаҳҵо, сара, ҳколлегацәа убри, нас, агәаҳәара шрымоу сара издыруеит. Насгьы иазгәасҭар исҭаху убриоуп, иахьатәи адҵақәа аҳәынҭқар иқәиргылаз хәҷык еиднакылароуп ҳажәларгьы. Ҳажәлар хәҷык еидыганы иҟоуп, ҳажәлар еидгылара ҳамамзар, алхрақәа аӡәы, нас, досу икандидат, досу иаҳа зыгәра иго ауаҩԥсы абжьы ииҭоит, аха аҳәынҭқар даналырха аамышьҭахь, ҳаԥсуа жәлар, ҳаԥсны жәлар, ҳазегь ҳаидкыланы аҳәынҭқарра, нас, ашьаҭа ҳарӷәӷәаларц, асоциалтәоума, агәабзиарахьчароума, абри ҳазлацәажәо аусқәа рызегьы ҳажәлар иаҳа ҳрыхәаратәы аҭагылазаашьа ҳазегь ҳахшыҩ еилаҵаны иаԥаҳҵаратәы иҟалароуп. Уа аоппозициа иалоу ацхыраара ҟаиҵароуп, иахьатәи амчрақәа иҟоу ирыдгыло ацхыраара ҟаиҵароуп, ҳара ҳазегьы ҳажәлар ҳаԥсҭазаара ҳрыхәаратәы аҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Аԥсны аҳәынҭқарра иаку асоциалтә шәахтәазы азакәан апроект аиӷьтәра акыр ихәарҭоуп афондқәа русура аиӷьтәразы ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь. Уи ахырхарҭаҿ аус зыдуло далацәажәеит иара. Ҳазҭоу амчыбжь ахыркәшамҭаз атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ акомиссиа, нас, аилатәара мҩаԥигеит, иаку асоциалтә налог азы. Уа шәара шәыҟан, иаҳдыруеит, иарбан жәалагалақәа уи азакәан арҽеиразы, нас, иарбан жәалагалақәа иҟаҵаз, убри хәыҷык шәазааҭгылар ҳҭахын. Уи аԥхьа ҳара ус, нас, апарламент адепутатцәа ҳарҭ ус ҵаны иҳамоуп абри асозывқәа иҟоу, аԥхьарақәа иҟоу зегьы азакәан апроектқәа рзынарышьҭуеит. Ҳара абри акомитет, сызхагылоу акомитет, ус егьи апарламент ааԥхьара иазаанханы иҟан абри азакәан апроект, абарҭ страховые фонды ҳаззаҳҳәо, абарҭ афондқәа ирызку русура иаҳа еиӷьызтәыша азакәан апроект ҳара иаҳзышьҭан. 20 шықәса, 2020 шықәса раахижьҭеи. Нас ҳарҭ ҵаны иҳамоуп убри азакәанқәа ҳара ҳҿы, ҳара ҳаныҟоу ирҩыз акәымкәа, ҳара ҳаԥхьа ҳколлегацәа ирҩызгьы ахәаԥшра ҳара иаҳуалуп. Нас акомитет иалаз алахәылацәа, егьырҭ ҳколлегацәа, адепутатцәа анахәаԥш, ҳара иазаҳԥхьаӡеит убри ицәырганы ахәаԥшра ҳалагароуп, избан акәзар, асоциалтә хырхарҭаҿы алагалақәа рацәаны, ауаа ирыхәаша алагалақәа ишану убра, нас, иаҳбеит азыҳәан. Нас акомитет адгылара аназаҳуа, ҳанахәаԥш адгылара аназаҳуа аамышьҭахь, арегламент, апарламент арегламент ишаҳәо еиԥш, актәи аԥхьараҿы иҳадаҳкылеит. Арегламент ала актәи аԥхьареи аҩбатәи рыбжьара алагалақәа ҟарҵоит, иҟазҵараны иҟоу, иакәым, нас, џьара ԥсахрак ҟаҵазар, еиҭарак исҳәоит, 2010 шықәса раахижьҭеи хәҷык аамҭа цоит, иара азакәан бзиазаргьы, абри, нас, хәҷык азакәан ажәоит рҳәоит, аамҭа цацыԥхьаӡа атехнологиақәа рҽаԥсахоит, иаҳа ахырхарҭақәа иаҳа рҽырԥсахоит азыҳәан, алагалақәа зҭаху ахәҭаҷқәа ирацәаны иамоуп абри азакәан апроект. Нас лагалас иҟоуҵо аԥсахрақәа, ари реформа ӷәӷәоуп, асоциалтә хырхарҭаҿы реформа ӷәӷәаны изцәырнагоит абри азакәан ҳадҳкылар. Нас хәҷык џьара аилыбамкаарақәа ҟалеит аамҭак азыҳәан, абри афондқәа дыркума, абри ауаа, нас, аибашьра аинвалидцәа роума, егьырҭ афондқәа рҿы, нас, изыдҳәалоу ауаа роума, убарҭ рыԥсҭазаашьа хои, убриуа ацхыраара иаҳа еиӷьхома, еицәахома ҳәа убриуа, нас, азҵаарақәа ықәгылт, уи, нас, аԥсахрақәа уи зегьы еилкаауп, ииашоуп. Аԥсахрақәа уаналаго, раԥхьаӡа акәны иаҳхәыцуеи, ишыҟаз еиԥш еицәамхароуп иаҳҭаху. Ара сара агәра ганы сыҟоуп, иаҳа еиӷьхоит, иаҳа социалтә ҭагылазаашьа ҳара ҳауаажәлар, иара иҟоу хықәкыс иамоу иара азакәан апроект, абри аус зуа убарҭ афондқәа ҳара ҳазлацәажәо, хә-фондк ыҟоуп, хә-фондк убарҭ аҳарџь еизо рызегьы еиқәзыршәо ҳара ҳуалафахәы аҟынтә иахыхны убрахь инеиуан. Нас абри ҳарҭ аусура ҳазҭаз ауаа ауалафахәы анҳарҭо убраантәи ақьаадқәа ҟаҵаны убри хә-фондк рышҟа ишханы ирышьҭоит. Ҳара акыраамҭа ауаа, абизнес иалаку ауаа, нас аҳәара ҳарҭон, аҳәынҭқар аҳәынҭқарроуп. Ҳара иааизакны џьара инаҳашьҭыр ҳҭахуп аԥара иҳамоу, џьара инаҳашьҭуеит, уа нас абиуџьет аншәыдшәкыло, ишаны афондқәа доусы заҟа рҭаху шаны, шәара хәыџьара иҳашәмыршәан, џьарак иааидкыланы, нас, иаҳшәар иаҳа еиӷьуп, иауазаргьы хәҷыӡӡак абри ашәахтәқәа рыла хәҷыкгьы, нас, илашәырҟәыргьы бзиоуп ҳәа, убриуагьы урҭ абизнес иалаку рԥара лоуп, ауалафахәы зшәо рԥара лоуп абарҭ афондқәа ҳбиуџьет зегьы зеибарку. Урҭгьы ргәаанагара ҳара, нас, иазгәаҳамҭар, иашоуп ҳәа сара изысԥхьаӡаӡом. Убри актәи аԥхьараҿы инҳадҳкыла аамышьҭахь азҵаарақәа анцәырҵ, аҳәынҭқарра ахада иаҳҳәеит, аҳәынҭқарра ахада дахаҵгылт аԥсахрақәа иалагатәу, аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ еиҳабыс дҟаҵаны, аусуратә гәыԥ еиҿкаан, апарламент адепутатцәагьы алархәны, дара афондқәа реиҳабацәа алархәны, аспециалистцәа алархәны, зегьы убриуа аилацәажәара мҩаԥаҳгеит. Нас дҵаны иҳаԥхьа иқәҳаргылои, хықәкыс иҳамои, иҟаҳҵар иаҳҭахуи, иаҳа ҳажәлар убриуа, нас аԥсахрақәа алагаланы, иҳажәлар иаҳа рҭагылазаашьа злаеиӷьҳтәуа ҳәа. Сара, шәсызҵаауазар, сара убри азакәан баша изакәанӡам. Абри азакәан анҳадҳкыло аамышьҭахь, абри аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара адҵа иқәиргылаз асоциалтә хырхарҭаҿы аԥсахрақәа, убри цәгьала иахәоит, убри иацхраауеит, убри ҳара азакәан адкылара аамышьҭахь аҳәынҭқарра иааиртуеит агәашә асоциалтә, агәабзиарахьчаратә ахырхарҭақәа рышҟа аиҭакрақәа, аиҭакра бзиақәа. Иахьа абри администрирование ҳамҳәои, иахьа аҿыц атехнологиақәа ыҟоуп. Аҳасабеиларгаҩцәа русура иаҳа еиӷьызтәо, изшәо, изшәараны иҟоу убарҭ дара рҳарџьгьы иара ихныхугьы аартра аҭахуп. Избан акәзар, агәынамӡара ҳажәлар рҿы еицәырҵуеит, агәабзиарахьчараҿы, нас ауаҩԥсы ахәшәтәырҭаҿ даннеилакгьы, азҵаарақәа рацәаны исцәырҵуеит, аҳарџь аҭахуп, ахәшә аахәатәуп, аоперациақәа рықәшәатәуп, убри хабалакгьы хырхарҭас иҟоу зегьы излауала ҳара ҳацхраауазар, иаҳа, нас, еффект иаҳа иӷәӷәаны ииуратәы, иаҳа абарҭ аизыҟазаашьақәа аартратәы ҳара аҳәынҭқарратә усбарҭақәагьы ҳажәларгьы ирбаратәы заҟа иаарту, заҟа ажәлар ирыхәо аус. Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ дызхагылоу аусуратә гәыԥ аԥхьатәи аилатәараҿы ҳара концептуалла ҳара ҳаинаалт, нас иҟаҳҵар иаҳҭаху азакәан ахырхарҭа. Уажәы ҳарҭ аусура, нас, ҳнапала ҳаркуеит, иара ахәҭаҷқәа аԥсахра иалаҳгалар иаҳҭаху, убарҭ аредакциа ҳалацәажәоуп. Аиаша шәасҳәап, ус хьанҭоуп, ус ҿыцуп, аха убри аус ҳахысроуп. Абри азакәан ҳадҳкыларатәы 10 шықәса иреиҳауп ҳҳәынҭқарраҿы ҳалацәажәоижьҭеи. Абарҭ уажәы аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҳәынҭқарра, иара аминистрцәа реилазаара русураҿы, абри асоциалтә хырхарҭаҿы, абри алагалақәа ахьыҟаиҵо, иаҳа ахшыҩзышьҭра ахазиуа сара, ҳәарада, исгәаԥхоит, сара депутатк иаҳасабала адгылара ҟасҵоит, избан акәзар, ҳара абри ҳазегьы аоппозициа дыҟоума, адепутатс дыҟоума, аминистрцәа реилазаараҿы аус иуама, ҳазегьы ҳахшыҩ ааилаҵаны, ауаа ирыхәаша азакәан ҳадҳкылароуп, дара афондқәа, иарбоу афондқәа аус зымаҵ руа ауаагьы убарҭ иаҳа ахылаԥшра роуратәы, иаҳа ацхыраара роуратәы, убри аҭагылазаашьа аԥаҳҵар ҳҭахуп. Ҳәарада, азакәан иҳадҳкыло идеалла азакәан ус иҟамлар ҟалап, џьара ԥсахрақәак аамҭала иалагалатәызаргьы, ҳара ҳаума, мамзар ҳара ҳаамышьахь иалырхуа адепутатцәа роума, аԥсахрақәак ҟарҵап, азакәан ԥкылараҿы уи инымҵәаӡо процессуп, аҳәынҭқарра аҿиара ус иҟазароуп, аха иацтәи ҳара ҳусуратә гәыԥ, нас, аус бзианы иауит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара конкретла ахәҭаҷқәа иалагалатәу иара азакәан, убарҭ аҽазыҟаҵара ҳазҿуп, ҳаҿуп, аҳәынҭқар ианиҵаз, нас арыцхәқәа иақәыршәаны, убри алагалақәа ашықәс нҵәаанӡа иара уи азакәан ҳадҳкылароуп, избан акәзар, азакәан иҳадҳкыло инақәыршәаны, нас, иааиуа абиуџьет алагалақәа, аҳәынҭқарратә биуџьет, иара абиуџьет, афондқәа рбиуџьетқәа рҿы алагалақәа рацәаны иҟаҳҵароуп. Ҳахьӡароуп ашықәс нҵәаанӡа. Еилкаауп, аманшәалара. Иҭабуп. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.